Байрай, аллон. Ӕргом эфири еске е? Уой, уой де. Алан, дӕ фарстабӕл дин мӕ дзуапп. Зин уавӕри нӕ Иристон чи кӕна, ӕ уарзон ӕмдзӕвгӕ дин Малити Георги федох. Рохсмӕ фӕсевӕд тунджетӕ, рохсмӕ цӕуетӕ ӕнгом, не фслӕгдзийнадӕ уарзетӕ, скӕнтӕ муггагмӕ стур ном. Армӕ мӕсугӕ ма етӕ, хормӕ скӕнетӕ фӕндаг, хедзӕрдиуагӕй уайтӕ, догъи ма уотӕ фӕстаг. Ари цӕфсӕд сӕребарӕ, мегъи сорӕдӕ тунтӕй, цардмӕ бӕллӕд гъезӕмарӕ, зӕнхӕ райзолӕ думтӕй. Рохсмӕ фӕсевӕд тунджетӕ, рохсмӕ цӕуетӕ ӕнгом, нифслӕгдзийнадӕ уарзетӕ, скӕнтӕ муггагмӕ стур ном. Кӕд федтӕлтӕ ирон таурӕхъти аллон байзадӕй уӕхӕн загъд. Фӕстагмӕ чи рцӕудзӕй, уой бӕргӕ зонӕн, фал нӕ ӕргъуди кӕнӕнтӕ, хуӕздӕртӕ, зундгиндӕртӕ. Ма мах ка гъуди кӕна е сӕрӕй, хуарз гъуддӕгтӕй нӕ ка фӕнзаунӕн нӕ кад байзайдзӕй. Рохсмӕ лантунджетӕ, зӕрдӕй уотӕ ӕргом, рохсбӕл тарӕ ӕууӕндетӕ, зинтӕй ма тӕрсетӕ, бафӕлваретӕ Хуцауи лӕвар е хъаурӕ. Кӕд федтӕлти гъуддӕгтӕй фӕнзетӕ, зунд ӕма хъаурӕ ма рӕхсетӕ, цардӕй чи райсайуй дӕ зӕрди фӕххӕссӕнӕй нӕ дуйнемӕ. Хе куд уарзи, уарзӕй не, рӕсфӕндӕгтӕ уотӕ. Размӕлӕн, Хуцау нӕ рази, ӕхе номӕй сон адӕмӕн арфӕ стӕгӕй стӕгмӕ, зӕрдӕй зӕрдӕмӕ, бонӕй бонмӕ, цардӕй цардмӕ, стӕгӕй зӕрдӕй, уодӕй, зундӕй, гасадӕй, федар куд кӕна, хъаурӕгин куд кӕна, нӕхӕн амонд, хъаурӕ сумахӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъуй.